Акӑш тикӗ евӗр ҫемҫе кӑмӑлпа сывлӑх сунатпӑр пурне те, ытарайми те хаклӑ телекуракансем. Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Чи пысӑк пуянлӑх – ҫемье, чи хаклӑ тупра – сывлӑх, чи ӑшӑ вырӑн – тӑван кил, чи ҫутӑ телей – кашни саманта юратнӑ ҫынсемпе пайлани, чи кӑмӑллӑ вӑхӑт – юратнӑ ҫын саламне йышӑнни. Апла ку эрнере эсир тӑрӑшнипе пирӗн кӑларӑма вӗҫсе ҫитнӗ саламсем патне куҫар. Хӗвел айӗнче ӑшӑ, анне ҫумӗнче ырӑ теҫҫӗ. Ҫак кунсенче 60 ҫулхи юбилейне паллӑ тунӑ Галина Николаевна Енилинӑна саламласа шӑрҫаланӑ ҫырӑва кӑмӑлтан халаллатпӑр. Паян пирӗн юратнӑ мӑшӑр, анне, кукамай, асанне, тӑхлач, Патӑрьел салинче пурӑнакан Галина Николаевна Енилина ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Ҫак кун эпир сана чӗререн тухакан чи ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсем ҫеҫ калатпӑр, ҫав тери хытӑ юратнине пӗлтеретпӗр. Василий Александрович Атимӗр ҫамрӑклӑхра хӑй шӑпине алран ярас темен-тӗр пуль. Тараватлӑ та сӑпайлӑ аннене Галина Николаевнӑна качча илсе мӑшӑр тунӑ. Халӗ вӗсем пӗр-пӗрне ӑнланса, юратса, хисеплесе пурӑнаҫҫӗ. Туслӑ та ҫирӗп ҫемьере икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ӳстерсе ура ҫине тӑратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Аттепе анне пире тӗпренчӗкӗсене аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Пирӗн анне ачаранах ӗҫе юратса ӳснӗ. Сӑмах май вӑл мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен 24 ҫул Патӑрьел ял тӑрӑхӗн администрацийӗнче бухгалтер пулса тӑрӑшнӑ. Тен, ҫавӑнпа та пулӗ паянхи кун та ӗҫсӗр лараймасть. Ҫуллахи вӑхӑтра аттепе пӗрле пахча тулли улма-ҫырла ҫитӗнтереҫҫӗ. Хӗллехи вӑхӑтра ӗҫ сахаллансан юратнӑ мӑнукӗсемпе вӑхӑт ирттереҫҫӗ. Хаклӑ аттепеле аннеҫӗм, эпир сире пуриншӗн те тав тӑватпӑр. Сирӗн умра пуҫӑма тайса каҫару ыйтатпӑр. Юратнӑ аннеҫӗм, эсӗ пирӗн шӑпари чи пӗлтерӗшлӗ, чи ырӑ, чи хаклӑ, чи ҫывӑх, чи юратнӑ, чи таса, чи кирлӗ ҫын. Эсӗ пирӗн пурнӑҫ тыткӑчи. Эсӗ пирӗн кил ӑшши. Эсӗ пӗҫернӗ тин кӑна кӑмакаран тухнӑ кукӑль шӑрши пирен-ҫӗтрен тӑван киле йыхӑрать. Тӑван кил ӑшши пурнӑҫри йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пыма вӑй-хӑват парать. Пирӗн ҫывӑх та шанчӑклӑ, хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑр. Сывлӑху чӑваш юманӗ пек ҫирӗп, ӗмӗрӳ сурпан пек вӑрӑм, утас ҫулу тумхахсӑр пултӑр. Тӗпсӗр тинӗс пек вӑй-хӑватлӑ, ҫурхи вӑрман пек ҫулсерен тӗреклӗ те тӑвансемпе хунавлӑ пул. Нихӑҫан та чун илемлӗхӗпе ӑшшине, чун пуянлӑхне ан ҫухат. Яланхи пекех ырӑ чунлӑ пулма сӗнетпӗр. 60 ҫул килет пурнӑҫра пӗрре, юрла, юратнӑ юрруна кӗрекере. Кун-ҫул иртнишӗн кулянса пуҫна ан ус, ҫут пуласлӑха шанса эс ҫирӗп пус. Сана юратса салам яраканӗсем Юратнӑ мӑшӑрӗ, икӗ хӗрӗ, ывӑлӗ, кӗрӳшӗсем, кинӗ, пилӗк мӑнукӗ, тӑхлач хӑтисем, Енилинсем, Салминсем, Селивановсем, Бухаринсем, Бородовсем, Николаевсем, кӳрши, аршисем, юр саламӗ пултӑр парне. Ытарайми эсир пурте паян. Парсамӑр ирӗк юрӑ пуҫлама. Хисеплесе сире чунтан-вартан Ҫӗре ҫити таятӑп пуҫӑма. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче Хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ӑшпиллӗхпе илемлӗ ҫут тӗнче Эппин пӗрне-пӗри телей сунар. Хӗвеллӗ ҫӳл тӳпемӗр айӗнче Пӗр йӑвари пек лайӑх пурӑнар. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче Хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче. Ҫӳлтен ҫӳле ҫӗклер ҫӗршыв ятне. Вӑл пирӗншӗн тӑван килпе танах. Ыр тӗслӗх кӑтартса ыттисене. Пӗр сумлӑ ӗҫ тӑвар кашни кунах. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫан ҫепӗҫ юрӑ шӑратма. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлта. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫан ҫепӗҫ юрӑ шӑратма. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Сывлӑх сунатпӑр сире наци телевидени ӗҫченӗсем. Саламсен кӑларӑмне ҫав тери ӑшӑ кӑмӑлпа хатӗрлесе итлекен патне ҫитернӗшӗн пысӑк тав сире. Эпир паян сирӗн кӑларӑм урлӑ Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Уйпуҫ ялӗнче 1932 ҫулхи пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ҫут тӗнчене йышлӑ ҫемьере килнӗ ҫыннӑмӑр Мария Игнатьевна Сидорова патне шултра салам вӗҫтеретпӗр. Анне пулсан ылтӑн та, кӗмӗл те кирлӗ мар. Вӑл ҫӗр ҫинчи чи пысӑк пуянлӑх. Аннеҫӗм, эсӗ тӗнчери чи лайӑх ҫын. Пире яланах хавхалантаратӑн, йывӑр вӑхӑтра пулӑшатӑн, ырӑ сӗнӳсемпе канашсем паратӑн. Ҫак ҫуркуннехи хӗвеллӗ кун ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑм сунса хӑвӑн ӑшӑ кулӑпа пире савӑнтарма ыйтатпӑр. Чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр тӑван килӗшӳне нумай ҫул упраса пурӑн. 1957 ҫулта Мария Игнатьевна хӑйӗн пурнӑҫ ҫулне кӳршӗ ял каччипе Михаил Яковлевич Сидоровпа ҫыхӑнтарнӑ. Вӗсем ҫемье ҫавӑрса тӑватӑ хӗрпе пӗр ывӑла пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Паянхи кун Мария Игнатьевнӑпа Михаил Яковлевич хулара тӗпренчӗкӗсем патне хӗл каҫма килнӗ. Виҫӗ хӗрӗпе пӗр ывӑлӗ ҫемйисемпе хулара, пӗр хӗрӗ вара хӑйӗн ҫывӑх ҫыннисемпе Псков хулинче пурӑнаҫҫӗ. Тин кӑна ачаччӗ. Пилӗк пӗртӑван ашшӗпе амӑшӗн ҫунатти айӗнче ӑшӑнса пурӑнатчӗҫ. Сисӗнмесӗрех хӑйсен те ҫунатсем тӗкленсе вӑй илчӗҫ. Вӗҫрӗҫ тӑван енӗн тӗрлӗ кӗтесне хӑйсен йӑвисене ҫавӑрма. Вӑхӑт йӗппи пӗр шелсӗр малаллах шӑвать. Ҫулӗсем те хушӑнсах пыраҫҫӗ. Акӑ нумай пулмасть аслӑ хӗрӗ Анна 60 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Кӗҫӗн ывӑлӗн Юрӑн та 50 ҫулхи юбилей пулать. Эпир, тӑванӗсем, вӗсене те чунтан саламлатпӑр. Турӑ парнеленӗ ӗмӗрӗн сукмакне такӑрлатма юман пек ҫирӗп сывлӑх, хӗвел ӑшшипе киленсе пурӑнма ырлӑх сунатпӑр. Мӗн ӗмӗтленни яланах пурнӑҫлантӑр. Ӑнӑҫу санпа юнашар ҫӳретӗр. Сирӗн хӗвеллӗ чӗрӗрте чун ӑшши нихӑҫан та ан сӳнтер. Кӑмӑлӑр тулӑх хӗр пек ырӑпа пуянланса пытӑр. Яланхи пекех чунра юратупа килӗшӳ хуҫалантӑр. Эсир ырӑ та кӑмӑллӑ, хастар та вашават пулнӑшӑн, пурне те пулӑшма тата ырӑ канаш пама пултарнӑшӑн мухтанатпӑр сирӗнпе. Эпир сире юратни сирте ырӑ туйӑмсем вӑратса пурнӑҫ ҫулӗпе такӑрӑнтма вӑй паччӑр. Чӗререн ырӑ сунса юрӑ саламӗпе савӑнтаракансем Сидоровсем, Никифоровсем, Зазерскисем, Скворцовсем, Даниловсем, сакӑр мӑнукӗ, тӑхӑр кӗҫӗн мӑнукӗ. Паянхи кун юбилярӑн виҫӗ шӑллӗпе пӗр йӑмӑкӗ пурӑнаҫҫӗ. Вӗсене те ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Кашни кун пурнӑҫра тем ҫитмест этеме, Мӗн пирки чылай чух кулянать. Ӗмӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫе мар, Ҫавна пурте туссем ӑнланар. Ҫӳлтӳпе пӗрре, сӑрхипе те пӗрре, Ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Мӗн пирки пӑтранать ҫакӑ ҫутӑ тӗнче, Шутламастпӑр хӑҫан мӗн пулать. Ӗмӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫе мар, Ҫавна пурте туссем ӑнланар. Ҫӳлти От души. Хирӗҫме, ҫитмест этеме, хисеплер ваттисен сӑмахне. Темӗр иккӗ мар, тӗнче мар, ҫавна пурте туссем ӑнланар. Чиркӳпе пӗрре, сӗркӳпе пӗрле, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурнар. Пӗр-пӗрне хисеплер, пурнӑҫа юратар, юрамасть тӗнчене аркатма. Тепӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, ҫавна пурте туссем ӑнланар. Ҫӗрпӳпе пӗрре, сӗртипе пӗрре, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Вот ҫапланасем, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Темӗри теме мар, тӗнчери ҫӗнӗ мар, ҫавна пурте туссем ӑнланар. Чӗрепе пӗрре, сӗртипе те пӗрре, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Темӗри теме мар, тӗнчери ҫӗнӗ мар, ҫавна пурте туссем ӑнланар. Ҫӳлтипе пӗрре, сӗртипе те пӗрре, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Сывӑ-и, ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Паянхи ҫурхи илемлӗ кун пирӗн юратнӑ мӑшӑр, хисеплӗ атте, хаклӑ ҫыннӑмӑр, Тӑвай районӗнчи Тӑрмӑш ялӗнче пурӑнакан Владимир Петрович Михайлов хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Пурнӑҫ пӗрре те, телей вара тӗрлӗ теҫҫӗ ваттисем. Ҫӗр ҫинче хавасланса пурӑнни, ӗмӗтленни куллен-кун ҫитсе пыни, ҫирӗп ӑс-тӑн, ырӑ тус-тӑван, юратнӑ ҫемье, ӑшӑ кил-ҫурт пурри чӑн-чӑн телей. Пирӗн аттен вара ҫак пӗтӗмпех пур темелле. Вӑл тӗнчери чи телейлӗ ҫын. Ҫумра юратнӑ мӑшӑрӗ, пирӗн анне Наталья Владимировна тата Сергей ывӑлӗпе хӗрӗ Ольга пур. Мӗн пултӑр ҫакӑнтан хакли. Тус-тӑванӗсемпе те пуян пирӗн атте. Пурте ӑна чӗререн хисеплеҫҫӗ, юратаҫҫӗ. Пирӗн атте мӗн пур ӗҫре хастар, алли унӑн ылтӑн. Ҫавӑнпах вӑл кирек кама та тӗрлӗ йышши ӗҫре пулӑшса пырать. Нихӑҫан та никама та хирӗҫлемест, йывӑр вӑхӑтра яланах алӑ парать. Хисеплӗ ҫыннӑмӑра эпир ҫуралнӑ кунӗпе чӗререн саламлатпӑр. Вӑрӑм ӗмӗр пурӑнма, ӗмӗтсене пурнӑҫласа пыма юман пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Аттеҫӗм, санӑн ырӑ та уҫӑ чун-чӗрӳне яланах ҫывӑх ҫынсен юратӑвӗ ӑшӑтса пытар. Пурнӑҫра 100 тӗрлӗ пӑрӑнӑҫ. Савӑк самантсем те нумай, йывӑрлӑхсем те самай. Санӑн пурнӑҫу савӑнӑҫпа яланах тулли пултӑр. Мӗнпур япӑххине манса, лайӑххине чунра упраса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе малашне те сывлӑхпа ҫеҫ утмалла пултӑр. Кашни ҫӗнӗ кун ҫутӑ телей парнелетӗр. Чун-чӗре хавасланса юрлатӑр. Эпир сана юрататпӑр. Эсӗ пурришӗн савӑнатпӑр. Саламлаканӗсем юратнӑ мӑшӑрӗ Наталья, хӗрӗ Ольга, ывӑлӗ Сергей тата мӗнпур ҫывӑх тӑванӗ. Илемлӗ юрӑ ун кӑмӑлне каясса шанатпӑр. Хумханать хирте ыраш. Сӗм вӑрманта кашта каш, сар хӗвел пайӑрки пит ачаш. Ыткӑнать яка ҫулпа турлаши, ҫулкӑна чарайми ҫил ытлашши. Ыткӑнать яка ҫулпа турлаши, ҫулкӑна чарайми ҫил ытлашши. Уй-хир урлӑ вӑрман витӗр хӑнана кайсан, Савӑнасчӗ кӑмӑлтан, пӗтӗм чун вартан. Кӑмӑлсем паян мӗн аван, Ыр сунса кӗтет пире савнӑ тус-тӑван. Кӑмӑлсем паян мӗн аван, Ыр сунса кӗтет пире савнӑ тус-тӑван. Кил хуҫи епле маттур, ун пекки тата кам пур? Эрех илӗртет, айгур-тур. Кукӑр тӑпӑрчӑ шӑрттан кавӑртма, яланах эпир хавас сӑйланма. Кукӑр тӑпӑрчӑ шӑрттан кавӑртма, яланах эпир хавас сӑйланма. Уй-хир урлӑ вӑрман витӗр хӑнана кайсан, савӑнасчӗ кӑмӑлтан, пӗтӗм чун вартан. Кӑмӑлсем паян мӗн тери аван, ыр сунса кӗтет пире савнӑ тус-тӑван. Кӑмӑлсем паян мӗн тери аван, ыр сунса кӗтет пире савнӑ тус-тӑван. Алтӑр урхинче сӑра, тав туса чӗр вара, шӑпланни килӗшмест уявра. Эй, хут купӑс пар ям-ям сассуна, юрӑ шӑранас килет пӗр кана. Эй, хут купӑс пар ям-ям сассуна, юрӑ шӑранас килет пӗр кана. Эй, урлӑ вӑрман витӗр хӑнана кайсан, савӑнасчӗ кӑмӑлтан, пӗтӗм чун вартан. Кӑмӑлсем паян мӗн тери аван, ыр сунса кӗтет пире савнӑ тус-тӑван. Кӑмӑлсем паян мӗн тери аван, ыр сунса кӗтет пире савнӑ тус-тӑван. Ак ҫитрӗ тӑчӗ ырӑ ҫуркунне, Пурне те вӑл чӗнет хӑй ытамне, Чунӗ хӗпӗртет, ах, савӑнать чӗре, Мӗнле аван туйсан ҫур ырлӑхне. Ачаш туйӑмсем пирки вӑхӑтра каланинчен пахи нимӗн те ҫук. Юратнӑ та, ытарайми ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине ҫитме васкӑр. Эпир Шупашкар хулинче Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫуртра Чӑваш Ен наци вулавӗшӗн хушма ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. Ыйтса пӗлмелли телефон 56 54 54. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сывӑ пулашатпӑр. Чипер пурӑнӑр.